Heeyainu. Tampa, hing kaple, thambudi yeng na hairi. Khangdra khura. Karam no ina tawgadush. Kanada no. Aina wakatludush. Isa nupi anigi maraibaksh. Thambong da kume. Taibang semba mapu mawanda. Thajaba thamsi. Ibema, nang khurabu haijaw hairagadi. Nang ina cha nupi ahal lairinugi. Lainuk shito. Namsin kibana. Nacha nupi atombi. Heeyainu da amuk changsillaga soitana amuk sapongba horlirni khangdre khura ai ko ngawi khalubada nakoigi awang thangda cheliba khong macha se laifamne hauri ma sambu pi thokpani asina chu achobu maram am oibe imungsida ayat apan pirise pale mama ibe matam phana ahing du da macha nu bibu kauduna koilaw lawri tinkang Kaujeng haro makhol marak asongba charot habung leiduba labuk maya edu maktadane makutta mainam pai tamphana imagi bema Heeyainu ima na kaubase tarati nang mo mukta khumau kaidauge michik mirau kholta ajaba ahingi matamsida kaidano nang na leidiba adubu Heeyainu pale mamana kaubodo Tana tasinate. Lai nupituna, magi napada hairi. Hada urik napangbi oyu nangti. Palem na mana kaubasu, paukum lunu. Nangdi taibang oijarasu. Koyum latatin gadabane. Timu pataba, laimu pataba singduna. Charot habung marakta kundin nabado masu yauri. Thasige hinga duda, Heeyainu. Naitom makalamna. Taibang wakal kauduna. Tongan ba taibang palamada, tauduna le. Fatraba thambala maibigi thawaina Heeyainu masada changsinkrabada masado madom thektore mamit anido sadu kai maiba to maldi ai hale thambal hale nang ai bu khangtrabo nangi thambal ne nangi thambal asi haraga mathanda noi tawri feba maduda amaiba to mal wa ngang ba thokitri Heeyainu mungpham du phamle Mi polo kiba, lau kiba, maital asiba singdo. Paiduna, makutta suru naiduna sane. Aduga machinda, tapna swale. Khangbra, aina na koyamata, lemna tharo hakibado.